osiedle Pradzionkowie. Firma Promus informuje, że są w sprzedaży 4 kasety wideo z serii Śląski Humor i Rozrywka. Kasety można zakupić w księgarniach oraz sklepach muzycznych, bądź zamówić telefonicznie pod numerami telefonów 032 81 80 26 wewnętrzny 52 w godzinach od 9 do 15 lub 0 376 41 627 w godzinach od 9 do 21. Każdy jest mną tu w Radziunkowie, kapela gro. Radziunkowskie tango, kapela gro. Nie andrusowskie, inny cel mo. Radziunkowskie tango. A wiecie wy, jako jest no lepsze te sią? Nie wiem. Nie wiecie. Nie, nie. Ta, co ma portmany otwarty, a pysk zawarty. Taki Francuz, jak się chce opolić, musi wykupić bilet, wleźć do cuga, jechać nad morze, żeby się opolić. A to Alojza to było za drogo, bo nie miał tyle pieniędzy. U nas w falsetoni wychodzi. Chopie, wylezie z na droga, przejedzie parę samochodów i jadę czorny, jak mówię. Tu nie wychodzi, nie? To na pewno. Wiecie, to Alojz padł, to jada dalej. Namyślał się, kaj by tu jeszcze pojechać. I pojechał do Hiszpanii, a tam co go zastało. Forro o serdello mortadello, jesteś mą pociechą. 4 byki ja zabiłem już, a więc donna claro, seks grandiaro, co te swoją złóż. Donna claro, ty na mnie leć, bo ja nie jestem zwykły śledź. Choć od cnoty się każdy twą stara, zostań moją, donna clara. Zamiast Donny Klary przybieg torero i powiedział idź precz, cholero. A ja miał takiego kolegi, Francka, wiesz? Ja. Na ścianie robił, na kombajnie. Jak on zarobił szalone pieniądze, dzieci już nie mieli. Nie mieli jego Marika dzieci. Padł tak, padł patrz, poszlibyśmy sobie kaj do kina, do teatru, albo kaj do kawiarni, ale z tobą nikt nie idzie, idzie, ty masz pies jak haziel. Co się ozedrze, padł to zarob przekleństwa. A ty mi padał, jutro idziemy do kafeju, nikaj nie puda, jutro idziemy do kafeju. Poszli, siedli, on se siadł przy drzwiach, a ona tam w rogu i tak siedzą, nie? No. Kelner przyłazi, słucham pana, nie? Padł, ta pani co tam w rogu siedzi, proszę kawę i wuzetkę. No panie, ale wuzetek już nie ma, nie? No to co mocie? No pączki. On tak wstawał i ana, zezres dwa kreple. Ty wiesz? To nie miałem co robić, polazłem, bo my lekajta łaziły, wiesz? Polazłem na rozprawę sądową, wiesz? Baca miał rozprawę sądową. Sędzia się go pytał, ba co? A poznajecie tu gaździnę? Hehe, poznaja. Ba co, a poznajecie twoje dziecko? A poznaja. Ba co, a jak ta będzie z płaceniem? A wysokiego sądu jota za to nic nie chce. Pieruń z kieruń. Biorę! O, mnie ty jest pieruń. Wiesz, to poleciała do tego doktora i padłem. Chciałabyś się otudzić, nie? To doktor tak popatrzał na Berta. Padł, proszę panią, prosta sprawa. Ale dziotka, kochanego cię nigdy za wiele, no ja to no wiesz, ale doktor mi padł, prosta sprawa.
gimnastyka, gimnastyka, jeszcze raz gimnastyka. Ale dziękuję, panie doktorze. Ale wystarczy, ciotka, ty się zgimnastykować, daj mi ten twój patyk. No wiesz co, patrzymy, bo ja ci pokoza. Nie, doktor, proszę panią, prosta sprawa. Pani będzie trenowała przez 2 godziny codziennie ruchy koliste brzuszkiem, o, w ten sposób, nie? Pogrypnie. Ja runię to lesa do domu, a doktor wylatuje z nasień za mną, proszę panią, 2 godziny to przecież długo. Żeby się pani nie nudziła, to pani sobie będzie podczas treningu jakiś wierszyk mówić, albo jakąś piosenkę nucić. Albo niech pani liczy, o może w ten sposób. 2, 4, 8 dycha, 2, 4, 8 dycha, 4, 8 dycha. Jak się skończyła ta kuracja, będą państwo mogli zobaczyć na tej kasecie. Przychodzi Francek z roboty, wiesz? A Marika mu padła, ty wiesz o tym, że nam się rodzina powiększy. Coś ty... Ja, padło, jesteś blank pewno. Padło, no jasne, dzisiaj rano telegram przyszło, mama przyjeżdża. Ja. Ty wiesz, Alois z Mariką mieliś na urodziny. Alois przychodzi z roboty, prędzej się zwolnił, nie? Patrzy, a Marika z sąsiadem w łóżku, wiesz, słyszy piernie, ktoś dzwoni. Marika patrzy, we ziurka padło, ty właź do szranku, bo stary idzie z roboty. On włazi, padło, jak to, Mariko? Łaziem, a ty jesteś w łóżku. A wiesz, opecku, bo ja się dzisiaj tak źle czuję. Dzisiaj nie pójdę na urodziny. Coś ty ogłupiała, my już im padali, że przychodzimy. Nie głupiej, wyłaź z łoża i oblekaj się, idziemy. Ale wiesz, ja nie muszę w co oblec. Padło, co? Nie ma co oblec. Leci znerwowany do szranku, otwiera ten peruński szrank, padło. Patrz, pierwsze szaty, drugie szaty, trzecie szaty. Cześć, Alois. Czwarte szaty. I ty nie chodzi, no co ładny. W naszym ogrodzie drobny deszcz padł. W naszym ogrodzie drobny deszcz padł. Czwarta ciocha go zbierała, matka na nią zawołała. Czy chcesz, czy nie chcesz, weź se kowola. Czwarta ciocha go zbierała, matka na nią zawołała. Czy chcesz, czy nie chcesz, weź se kowola. Nie chca, nie wyzna, nie chca kowola. Nie chca, nie wyzna, nie chca kowola. A bo kowol kuje młotem, a to zdycki psim co po tym. Nie chca, nie wyzna, nie chca kowola. A bo kowol kuje młotem, a to zdycki psim co po tym. Nie chca, nie wyzna, nie chca kowola. Zrobił w doma haja, tuż żoneczka, chyć z łóżeczka, już mężu się wstaja. Tuż żoneczka, chyć z łóżeczka, już mężu się wstaja. Ho, siu, popajdana, popaj, siu, pajdana. Ho, siu, popajdana, popaj, siu, pajdana. Polecamy 4 kasety wideo z serii Śląski humor i rozrywka. Kasety można zakupić w księgarniach oraz sklepach muzycznych, bądź zamówić telefonicznie pod numerami telefonów 032 81 80 26 wewnętrzny 52 w godzinach od 9 do 15 lub 0 376 41 627 w godzinach od 9 do 21. Piwniczko, piwniczko mała, czegoś tak smutna i zła. Tyś moją młodość zabrała, z
zabierz i te światło dnia. Pójdę ja dziś do piwniczki i piję wina. W ogrodzie drobny deszcz padał. Czwarnociącha go zbierała, matka na nią zawołała: czy chcesz, czy nie chcesz, wej se kowola. Czwarnociącha go zbierała, matka na nią zawołała: czy chcesz, czy nie chcesz, wej se kowola. Nie chca, nie wyzna, nie chca kowola. Nie chce kowola, a bo kowol kuje młotem, a to zdycki psim co po tym. Nie chce, nie wezna, nie chce kowola, a bo kowol kuje młotem, a to zdycki psim co po tym. Nie chce, nie wezna, nie chce kowola. W naszym ogrodzie drobny dysz padą. Cześć, Hajni! Cześć, ciotka. Jako obierą dzisiaj? Dzisiaj jest nic, ale w Sarach mi zebrali koło na przerzutki i Tasia ze śniadaniem. Jest tu dwie godziny siedza, ten kij moca i dali nic. No wiesz co, Józef... Ty... może mi szczęście przyniesie. Józef, ty przyniosła mydło i ręcznik, jakby tam nic nie chyciło, nie? Siadę, może coś się cymi. Wiesz, co mi się wspomniał taki widz. To znaczy, jak była w sanatorium, to autentyczny fakt, choć tam głupoty nigdy nie było. Ja wiem, ty tam głupot nigdy nie godło. To szliśmy do parku na szpacer, do zoologicznego ogrodu, nie? No. Przed nami idzie taki staruszek, nie? Z wnuczkiem. Przychodzi pod klotka z małpami, pado, widzisz, synek? A to jest afa. Idziemy dali, patrz ja tam swój, nie? Pado, widzisz, synek? A to jest elefant. Dali idziemy, pado, synek, widzisz, a to jest kamela. A taki facet tam idzie za nami, patrzy, tak przychodzi do dziadka, pado, proszę pana, ależ jak pan to dziecko uczy? To nie jest żadna afa, tylko to jest małpa. A to nie jest żaden elefant, tylko słoń. A to nie jest kamela, tylko wielbłąd. A dziadek padł do wnuczka, te wij, synek, a to jest gorul. To mnie się też zaraz wspomniał, jak przyleciał do piekarni i padł, dajcie mi dwie bułki i sześć rzymów. A piekarka mu padł, synek, gdyż to jest jedno, to nie jest jedno. Godą ci, że to jest jedno. Ni. No to ty mu nie. No bo ono się w domu użynił gorol i on rzymał nie jadaj na bułki. Tak samo jak jakieś w autobusie, a tak mi dość kukało, nie? A ino se jada, a ino ja. A pogódźcie się to, nie? A za moment zaś ja. A pogódźcie się to. A ta kodamulka za mną mnie tak klupie padał. Panie, a kto to się ma pogodzić? A jo ja. A śliwówka z pomarańczówką. Ciotka, a jaki pasty do zębów chopy powinni używać? Jerunie, ty wiesz, że nie wiem. Ty wiesz, to ja ci powiem. Blenda med. Ja, cymu. Ja, zęby białe, jajca twarde. Chopie. Wiesz? To przylatuje synek do dom, do ojca, pa do tato, tato z nodzech babka. A ojciec mówił, ty pieruński najduchu godał, że ci, żebyś w ogródku nie kopał. Tak samo dwóch kolegów się trafiło. Jeden idzie, nie? A ten go tak namacał, padł, co to tam mos? Padł, no wiesz, halba, daj się napić. Padł, no ale jak ci się do ani kieliszka nie mam, ani nic. Padł, nic ja nie starej. Ja mam w pysku taką miarkę, jak tak przyłożę, wiesz, to ja wiem wiele wypić, nie? No to mos. Jak przydusił, dowo mu próżno nazot. Padł, wiesz co? Mnie o ta halba nie idzie, ale ta miarka ci szczaską. To wiesz, Ignac kupił se papuga, a jak on piął, wiesz, to ta pierona mu z kieliszków podbierała, wiesz, okropnie lubiła go żoła. Kiedyś Ignac idzie do roboty, a se miał po halby, wiesz, padł, ty pieruno, jak przyjdzie z roboty, aby ta gorzoła wyzarto, to ci wszystkie piórka z dupy wypowyrywą. Przylazuje o trzeci z roboty, patrzy, halba o balunu, papuga w kuncie na prano leży. Aloś go do ty pierunie godą zechci, że ci wszystko,
Godał ze ci, żebyś mi tego nie wyzarła. A papuga się przestraszyła, więc zaczyna se wyrywać sama te piórka padło. A na pieruna mi te piórka. Ciotka, a wiesz o takiej piosence, o takiej dziewczynce, kam ona szła? Przypomina se? No do Laseczka chyba. A no widzisz, teraz posyłamy takie piosenki o tej dziewczynce, co se szła do Laseczka. No. Do zielonego, do zielonego, do zielonego. Napotkała myśliweczka bardzo szmarnego, bardzo szmarnego, bardzo szmarnego. Gdzie jest ta ulica, gdzie jest ten dom? Gdzie jest ta dziewczyna, co kocham ją? Znalazłem ulicę, znalazłem dom, znalazłem dziewczynę, co kocham ją. Gdzie jest ta ulica, gdzie jest ten dom? Gdzie jest ta dziewczyna, co kocham ją? Znalazłem ulicę, znalazłem dom, znalazłem dziewczynę, co kocham ją. Bardzo ci rada, bardzo ci rada, bardzo ci rada. Dałabym ci chleba z masłem, alem go zjadła, alem go zjadła, alem go zjadła. Gdzie jest ta ulica, gdzie jest ten dom? Gdzie jest ta dziewczyna, co kocham ją? Znalazłem ulicę, znalazłem dom, znalazłem dziewczynę, co kocham ją. Gdzie jest ta ulica, gdzie jest ten dom? Gdzie jest ta dziewczyna, co kocham ją? Znalazłem ulicę, znalazłem dom, znalazłem dziewczynę, co kocham ją. Żeś zjadła to, żeś zjadła, to mi się nie chwol, to mi się nie chwol, to mi się nie chwol. Bo jakbym cię w lesie spotkał, to bym cię zebrał, to bym cię zebrał, to bym cię zebrał. Gdzie jest ta ulica, gdzie jest ten dom? Gdzie jest ta dziewczyna, co kocham ją? Znalazłem ulicę, znalazłem dom, znalazłem dziewczynę, co kocham ją. Gdzie jest ta ulica, gdzie jest ten dom? Gdzie jest ta dziewczyna, co kocham ją? Znalazłem ulicę, znalazłem dom, znalazłem dziewczynę, co kocham ją. Tak, ciotka, dziewczynka se poszła w las, a my jademy dalej. To ja ci się teraz spytam, jakie zwierzęta najbardziej lubią kobiety? Które zwierzęta najlepiej lubią? Ty wierzysz, że nie wiem. Ty kobieta i nie wiesz? No. Ja ci to zaraz wyekleruję. A więc tak, norki, ale te, które wiszą we szranku. Ja. Pantera, albo jaguar, tym, co stoi w garażu. No wiesz co, to jest prawda. I wiesz co jest? Łosła, co na to robi? Ja! Ten łosio to najważniejszy, wiesz? No, tak, dwie sąsiadki. Pano, ty Erna, kupiłabyś sobie nowe sztory, bo jo, wszystko widzę, co z tym swoim chłopem robisz.
A do idzie pierońską głupią motyko, to se kup lepiej nowe brele, bo to nie jest mój hop, ino twój hop. Ty wiesz, przylazuje ci Aloś do apteki, wiesz? No. Pado, dzień dobry, jest Janek. A apteko się go pytał, a ma pan recepta? Nie. A do kogo to ma być? Do teściowy. A ma pan recepta? Nie mam, ale za to mam zdjęcie. Ciotka, a czemu policjant nie jeł ogórków? To ja synek nie wiem. To jest na fakcie ci to powiem. Naprawdę to było. W autobusie z Bytomia do Chorzowa. Dwóch takich lekko ryśniętych jadą i ten się go pytał. Pado, czemu policjant nie jeł ogórków? No, pado, nie wiem. Pado, bo mu głowa do krauze nie wlezie, nie? No, ale to nic, a tam z boku taki bajtel z matką, nie? Ten bajtel, pado, mamusiu, ale nasz tatuś je ogórki. A ty się tak obejrzał, pado, ja, ale z becki. Ty ciotka, wiesz, Jaruzelski dostał w podarku miech kartofli. Przesłali mu pocztą i teraz siedzi i kombinuje, medytuje, pado, co to może być? Ale nic mu do eba nie przyłazi, nie? Pado, jedynie to mu może pomóż Kaszpirowski. Żaden więcej, on to tak mniej więcej wie, nie? No. Telefon dzwoni tam do niego i mu tam wszystko eklaruje, co to może być. Pado, Wojtek, są ino dwa wytłumaczenia z tego. Pado, no jakie? Pado, albo cię na jesień wykopią, albo cię na wiosnę posadzą. Ty wiesz, Alfred przychodzi do doktora. Doktor się go pytał, czy pan pije? Nie, panie doktorze, każdy zaoszczędzony grosz dowom na PKO. Pado, no, a jak się już tak panu taką większą sumka uzbiera, to co pan wtedy z nimi robi? Przepiją! Ja na grubie mnie wysłali w delegację, nie? Bo do Warszawy trzeba było jechać, pado, hajnuś ty tam z kolegi, hotelu nie trzeba płacić ani nic, jedź ty, nie? No ja tam zajeżdżą, kurczę, a on 6 to 7 izb, bo ja nie mam spamiętać, srogie mieszkanie, nie, ale cóż, on ty z rano musiał wyjeżdżać, ale trochę my se tak ryśli tam, nie? No i on rano padł tu moc klucze, oddaje sąsiadce, to, no, ale jak mnie w nocy zamuleło, no to szukam haźla nie ma, no cóż, ja już nie umiał. Do płach tych nabił, zawiązał to, nie? Bo cóż, ale kartkach napisał, nie? Padł, nie gór się, ale haźla nie miał znoś i ten. A on oddzwonił mi po tym, nie? Padł, hajnuś, nic się tam nie stało, przecież ja to wszystko rozumiem, nie? A jakby jest potrzebował, to przyjedź. No długo nie trwało, hajnuś do Warszawy z delegacją, no to jada, no cóż mi zostało. Przyjeżdżą zaś u niego mieszką. Sytuacja mi się powtórzyła, ale jak mnie zamluło, padł, nie ma co panu. Nie, teraz już mu płachty nie zapaskudza, nie? A miał taki srogi fikus, nie? To wytargał do fikusa, zakrył to wszystko, wyrównął, nie? Ale ze 3 miesiące mi listek przyłazi, padł. Hajnuj, zlituj się, napisz mi, kaj ześ mi teraz nabił. Ja już 3 izby zmienił, mnie durk śmierdzi. Ruje. Wiesz, spotyka się dwóch kolegów. Ignac padł, ty hajna, coś ty dziś taki markotny. Pado, a pieronie wiesz, bo moja sera miała kolegium. Pado, kolegium, ale za co? Pado, no, za nieodpowiednie noszenie stroju kąpielowego. Pado, a to po jakiemu? Pado, no, bo ona go nosiła na ręce. Tak, do nas do doktora przyszedł taki, do pani dermatolog, bo moja doktorka u nas na grubie, wiesz? Pado, pani doktor? A mnie się na przyrodzeniu tam jakieś chrosty powyciepowały. No. Rozebrać się, nie? No to on się zebluk, a tam mu tam filuje to z każdej strony, nie? Pooglądała, pado, co to pan robił? Pani doktor, ja to zaraz wszystko powiem, ino spokojnie. A to chciał jak się okąpać, a nie miał płynu do kąpieli, nie? Taki no. Szaumbat, co to jest, nie? No. Patrza, stoi proszek, perzil. Coś ja, pado, lasu te, tych szumin se narobił, nie? Ona mu pado, oj panie, pado, perzil jest do delikatnych tkanin, a nie do starych miechów. Ruje, opie, to dobre wiesz. Wiesz, to matka pado Ignacowi, ty słuchaj no, kaś ty się nauczył tak brzydko godać. Pado, od świętego Mikołaja. Co ty najduchu od świętego Mikołaja? No mamo, jak nam w nocy prezenty pod choinka dował, a walnął się kolanem we szrank. Ciotka, teraz byśmy sobie posyłali takie fajne piosenki o górnikach. No. A że wywodzimy się tu z tego środowiska czysto górniczego, to jest fajnie sobie tak posyłać o górnikach, o tej jej ciężki doli i tak dalej, pra? Co pan no. No. Górnicy, co węgiel
ziemią siedzicie, o świecie nie wiecie. Pod ziemią siedzicie, o świecie nie wiecie. Na świecie słoneczko dobrzeje, a u was w kopalni pod cięgiem się leje, a u was w kopalni pod cięgiem się leje. Z pieniędzmi przyjdziecie, z fajnymi dziołchami się potańcujecie, z fajnymi dziołchami się potańcujecie. Rod tańców wywiją i pięknej muzyczki z kochanką nie miją, i pięknej muzyczki z kochanką nie miją. Kochaj piłkarza, bo piłkarz pojedzie w daleki świat, ty zostaniesz sama. Bo piłkarz pojedzie w daleki świat, ty zostaniesz sama. Nie słuchała, za piłkarza wyszła, a piłkarz wnet wyruszył w świat i Hanuś płakała. A piłkarz wnet wyruszył w świat i Hanuś płakała. Cały rok i piłkarz nie wracał, a duś już niesie na rękach małego piłkarza. A duś już niesie na rękach małego piłkarza. Te auta nam tak tu, za plecami turnują, tam a na zot, to mi się to taki widz przypomniał. My mieli takiego kolegi, my mu ślepia zawiązali i on po szumie silnika poznał, co za auto jedzie. Coś ty. Ja godam ci, zawiązali, postawili my go tam przy tej głównej sztrece tam i on stoi, nie? Mhm. Maluch, duży Fiat, Wołga, Citroen, Żuk, no pierun jasny, a oraz silinka jedzie. On tak stoi. Słucho, słucho, Padonini, tu mnie w balona nie zrobicie, tu ktoś blacha po asfalcie ciągnie. Wiesz, to była kiedyś na odwiedzinach u syna w szpitalu, wiesz, a leżał ci tam taki stary dziadek, przychodzi pielęgniarka, mu go do... Proszę pana, czy dać panu kaczka? Ja, ale z frytkami, pado papier. Pisoły mi tu lotają. Ale władza do księgarni tu w Bytomiu i książka chciał sobie taką kupić, taki tytuł, Pan i Władca Domu, nie? I się pytam, panie, dostanę u pana taką książkę, Pan i Władca Domu.
Wiesz, co mi powiedział? Pan bajek nie prowadzimy. Ty wiesz, taki mały pięcioletni bajtel pyta się takiego faceta. Proszę pana, czy to możliwe, żeby pięcioletnia dziołcha miała dzieci? Facet się śmieje, padonie, to jest niemożliwe. I o ty zaś się tak myślą, to ona mnie pewnie szantażuje. Tak, tak, babcia bez druga przełazi, a policjant i tam w lesie. E, babciu, na zebry, pado, na zebry, ty sejdź na tu, ja mu mrynto. A teraz, nie, ciotka, teraz bymy se taką, widać taki luft nam się tu zrobił, świeży taki, słońce świeci. Słoneczko, aby my se tak posłali takie piosenki, dychomy, dychomy. Ja, może nie synek. Dychomy, dychomy, bo dychać musimy. O, to jest to, ja. Posłujmy se te piosenki. Chłopcy, to zagrajcie nam tam coś fajnego. Klimatyczne, bo podobno w tych rejonach jest powietrze krystaliczne. Na Pomorzu czuć powietrze spalinami samochodów, jednak płacą za powietrze, bo ma ponoć dużo jodu. Dychomy, dychomy, bo dychać musimy, bo jak przestaniemy, to wykorkujemy. Dychomy, dychomy pełnymi płucami, jakbyśmy przestali, źle by było z nami. Dychomy, dychomy, bo dychać musimy, bo jak przestaniemy, to wykorkujemy. Dychomy, dychomy pełnymi płucami, jakbyśmy przestali, źle by było z nami. Na Podhalu zadychanie też opłaty pobierają, bo się polą, że najczystsze oni tam powietrze mają. I w Bieszczadach, i w Sudetach wszędzie się za klimat płaci. I zachodzi tu pytanie, czy też to się nam opłaci. Dychomy, dychomy, bo dychać musimy, bo jak przestaniemy, to wykorkujemy. Dychomy, dychomy pełnymi płucami, jakbyśmy przestali, źle by było z nami. Dychomy, dychomy, bo dychać musimy, bo jak przestaniemy, to wykorkujemy. Dychomy, dychomy pełnymi płucami, jakbyśmy przestali, źle by było z nami. Musimy, bo jak przestaniemy, to wykorkujemy. Dychomy, dychomy pełnymi płucami, jakbyśmy przestali, źle by było z nami. Dychomy, dychomy, bo dychać musimy, bo jak przestaniemy, to wykorkujemy. Dychomy, dychomy pełnymi płucami, jakbyśmy przestali, źle by było z nami. Jeśli chodzi o opłaty, Czarny Śląsk jest pokrzywdzony. Nikt nie płaci, bo niestety klimat mamy zadymiony. Choć na naszym Czarnym Śląsku jest powietrze jak zagrycha, nigdzie indziej, tylko u nas człowiek widzi, czym oddycha. Dychomy, dychomy, bo dychać musimy, bo jak przestaniemy, to wykorkujemy. Dychomy, dychomy pełnymi płucami, jakbyśmy przestali, źle by było z nami. Dychomy, dychomy, bo dychać musimy, bo jak przestaniemy, to wykorkujemy. Dychomy, dychomy pełnymi płucami, jakbyśmy przestali, źle by było z nami.
Za szopką, za szopką, kulołek się ściotką, za szopką, kulołek się ściotką, bo z tą moją ciotką wielką komedią jesteś u mnie grajfniec, ona już wybiją. Na górze coś ich ci tam stoja, czy to moja ciotka, czy ty z fura gnoja. Dwie sąsiadki się trawiły, padło, ty Erna, nie wiem, co by chciał kupić tapczan. Padu, dopiero go dwa tygodnie temu kupiła. Padu, no ja wiem, no ale wiesz, i ona tym tapczanie starego zdradziła. Ja go musa sprzedać. Padu, jakoś ty jest głupio, padu, jakby ja chciała wszystko w domu posprzedować. Na czym ja starego zdradziła, to miej no ustanie królej ty. Dobry. To powiedz tam coś jeszcze, bo masz piękne wice, wiesz? Nie, ale na razie mi nic nie bierze. No i co z mam robić? No ty to zaciepnij, wiesz, bo to szkoda. No, padu, daj karlik, twoje konie kurzą. Padu, nie, czemu, to chyba ci się stajnia poli. A bo dwie koleżanki się takie trafiły, nie? Jedna taka nie? A ta druga nasza tu stąd. I ta pierwsza, ta padu, ty wiesz, ten mój przyszły małżonek będzie magister inżynier. A ta druga, padu, ja tam nie wiem, mój będzie albo stolarz, albo piekarz. Padu, to jak to? No, ja tego nie rozumiem. To albo stolarz, albo piekarz. Padu, stoję ci to zaro wyekleruję. Padu, byli mi wczoraj na spacerze w parku i on mi powiedział tak. Dziocha, dzisiaj ci się upiekło, ale jutro będzie schebluwano. Ciotka, jest taka dzielnica w Katowicach, Muchowiec. Ja słyszałam, słyszałam. I jest fajna piosenka o tej dzielnicy. I fajna dzielnica i fajna piosenka. Posłuchamy sobie te piosenki. No, no jasne, ja myślę, a ty mi ją chcę zaśpiewać. Nie, ja nie mam głosu, ja mam głos, a wy w to kryją po szopie prób. Dobra, to chłopcy, no, zagrajcie zaśpiewać. Niech nam zagrają, tak jest, łomuchowcu. Na murtkach czerwiące goniłem zające, w łaziskach pod dębem rzek spół. W Lipinach, w Knurowie, w Załężu i w Czowie, też ta korbota żywią. Gwizdołek w Palębie, w Przełajce i Dymbie, a wszędzie wypłata rzek rą. Bo nie rozpokarku, hebziu i rozbarku, policjant siarczyście mnie sprął. Na Muchowcu to fajnie żył, tam wszystkiego rzech dość miał. Bez żadnych podatków, powietrza i kwiotków, to wiele rzech chciał, tyle rzech brał. Koncert to ci tam zawsze był. Cięcią mina coś nie gro. A czyż i sikorka śpiewały na torkach, aż ją się w tej widzie i nie rozśmiał. Rozchciołek spróbować, czy idzie handlować, bo przeca też musiał, że jeść. Tuż wziąłek perlaczki i do dzieci graczki i szołek przez miasto i wieś. Tych ach mnie przegnali, w Lublińcu mnie sprali, bez tydzień zarobił, że grosz. W Szczynie mnie złapali, w Rybniku zabrali perlaczki i graczki i kosz. Także wtedy zjechało na nic. Taki to ten handel był. Toż jedno wam powiem, zaś o stołu powiedz i tam też jak co dziś człowiek znowu żył. Koncert to ci tam zawsze był. Cięcią mina coś nie gro. A czyż i sikorka śpiewały na torkach, aż ją się w tej biedzie i nie rozśmiał. Nie musza nareszcie już łazić po hefcie, bo przeca jest górnik niedziot. Dziś w Stalinogrodzie, w górniczym zawodzie, wędruje od ośmiu już lot. A kej wspomna chłopie, jak w cud rzech się tropią, jak z głodu zaciskał rzech pas. To teraz na ścianie, w enormy dom w planie, by tamten nie wrócił już czas. O Muchowcu pamiętam też, poza tam kino nie są. Ze swoją dziewczyną te kąty wspominą, bo przeca dziś ożka ze sobą mógł. Koncert to ci tam zawsze jest, cięcią num na coś nie gro. A czyż i sikorka śpiewają na torkach, a z nimi w rozciążku śpiewą i jo. La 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 la
dzieci korka śpiewają na torkach, a z nimi w rozdziążku śpiewą i jo. Tak, ciotka, przyjechaliśmy se z Muchowca i jadymy dalej. Nie ma co owijać bawełna. Nie ma co, synek. A ja tam na tym Muchowcu coś ty wtedy do tego sklepu wlazł, a Josep poszło tam coś zjeść, nie? No. I patrzę do tych karty dań, zając, śmietanie. Śmietanie. Śmietanie zając, padą zjem se, nie? Wołą, Uber, nie? Przyszedł kelner, padą, ten zając śmietanie jest mój świeży. Padą, na pewno świeży jest, tego rano w piwnicy widział, jak myszy chytą. To wiesz, Hajni? Ja. Ziguś jechał na kole, Jeronie i oblek se dwa konduny na nogi, wiesz? A co z mu to? Alfred patrzy, padł Jeronie, Ziguś, co ty to masz na tych nogach? Padł chłopie konduny, napierł na ci te konduny. Padł te, nie słyszałeś w telewizji, że no prędzej na AIDS zarazi się od pedału. Patrz, ciotka, są trzy pory dnia. No. I o każdej porze dnia hop inaczej woży. Coś ty. Ja, godzę ci. Hop ma trzy wogi, pół funta, 100 kilo i 300 kilo. Nie, ja, godzę ci. To pierwsze słyszę o pie. Patrz, pół funta mo jak na wieczór mu godzę, nie? Gołąbecku, pójdź do łóżka. O, ja, to 100 wie... kilo mo, nie? Jak mu łobie odstawią i mu godzę, zer ty świnio. Ja! A 300 kilo mo jak go rano budzi do roboty, wstawaj ty byku. Ja! Ja ty, to jest prawda, wiesz? To jest prawda. A wiesz, jaka jest różnica między własną żoną a psem? Ty nie wiesz. Nie wiesz? A, no, widzisz. Bo żona do cudzego się łasi, a na swojego steku, a pies na łopach. Na łopach. Tak, na prawda. Ciotka, że ty nie kurzisz, to ja se zakurza, a oni niech no zagrają taką piosenkę Pyk Fajeczka. Co? Niech zagrają, będzie ci się lepiej kurzić. Tak jest. Przynik to se ty spokurza. Oni fajfka i cygaryta, jak już obiadymy, nie? Przez podwórze i pyk, pyk, fajeczkę kurzę. Mam króliki we chlewiku i gąbki w gołębniku. A w kadłubku stary kos śpiewa mi na cały głos. Pyk, pyk, pyk z fajeczki, duś, duś, duś gołąbeczki. Fajeczka, gołąbeczek, ławeczka, ogródeczek, a w kadłubku kos, to starzyka los. Duś, duś, duś gołąbeczki. Fajeczka, gołąbeczek, ławeczka, ogródeczek, a w kadłubku kos, to starzyka los. Pyk, pyk, pyk z fajeczki. Duś, duś, duś gołąbeczki. Fajeczka, gołąbeczek, ławeczka, ogródeczek, a w kadłubku kos, to starzyka los. Tak się w życiu dziwnie darzy, byłem górnik, jestem starzyk. Kułem rudę w starej głębi, dziś mi karmić trza gołębie. Rwałem rudę, póki mógł, dziś wydruje za mnie wnuk. Pyk, pyk, pyk z fajeczki, duś, duś, duś gołąbeczki. Fajeczka, gołąbeczek, ławeczka, ogródeczek, a w kadłubku kos, to starzyka los. Pyk, pyk, pyk z fajeczki, duś, duś, duś gołąbeczki. Fajeczka, gołąbeczek, ławeczka, ogródeczek, a w kadłubku kos, to starzyka los.
ząbeczek, ławeczka, ogródeczek, a w kadłubku kos. To starzyka los. Pyk, pyk, pyk z fajeczki, duś, duś, duś gołąbeczki. Fajeczka, gołąbeczek, ławeczka, ogródeczek, a w kadłubku kos. To starzyka los. Wyrąbałem węgla z wały, żeby ludziom ciepło dały. Teraz, gdy mi włos bieleje, sam przy piecu kości grzeje. Jeszcze wczoraj taki kwak, dziś już mono stary dziad. Pyk, pyk, pyk z fajeczki, tuś, tuś, tuś gołąbeczki. Fajeczka, gołąbeczek, ławeczka, ogródeczek, a w kadłubku kos. To starzyka los. Pyk, pyk, pyk z fajeczki, tuś, tuś, tuś gołąbeczki. Fajeczka, gołąbeczek, ławeczka, ogródeczek, a w kadłubku kos. To starzyka los. A w kadłubku kos. To starzyka los. Pyk, pyk, pyk z fajeczki, duś, duś, duś gołąbeczki. Fajeczka, gołąbeczek, ławeczka, ogródeczek, a w kadłubku kos. To starzyka los. Nie jesteście dziadku sami, nasze serca są dziś z wami. Gdy wam wiek osrebrzył skronie, niech wędrują młode dłonie. Gdy osiwiał w trudach włas, czas odpocząć wam od tros. Pyk, pyk, pyk z fajeczki, duś, duś, duś gołąbeczki. Fajeczka, gołąbeczek, ławeczka, ogródeczek, a w kadłubku kos. To starzyka los. Pyk, pyk, pyk z fajeczki, tuś, tuś, tuś gołąbeczki. Fajeczka, gołąbeczek, ławeczka, ogródeczek, a w kadłubku kos. To starzyka los. Fajeczka, gołąbeczek, ławeczka, ogródeczek, miły klucząt głos, to starzyka los. Tak, popykaliśmy se, pokurzyliśmy se, jademy dalej. Jademy. Sąsiadka moja, no, sąsiadka moja była na bezduchu w Niemcach. Przyjeżdżał do domu, kofry stawiał, myślał, że ją pierą strzeli. Budy prosne. Prózdne budy, padło, hopa, padło. Popędzlowali ją. Nie, hop siedzi w domu, nieorycka młosta, padło. Kaj są meble? Padło, sprzedowy. A te pichy? Ty zdech sprzedł. No a te obrazy? No ty zdech sprzedł. No a pieniądze kaj? No we worach. No a kaj te wory? A pod łocami. Ty wiesz, jak zech była w sanatorium, wiesz, podsłuchała tam takie rozmowy. Dwie sekretarki se o swoim szefie go dali. Pado, ty wiesz, jak on się elegancko oblekał, a ta druga go do ty, a wy za gwartą. A Majtel bez okno patrzy, nie? Pado, mamo, ciotka do nas idzie, każdaś ta staro pieruna tu lezie.
Mamo, ale ona ma gęś pod parzą. No patrz, synek, jak to swój do swojego ciągnie. A bo jak babka z dziadkiem leżą se w łóżku, nie? Starka już na astma, ciężko i się tak dycho, nie? Pa do stary, idno z to otwórz okno, jak mnie się ciężko dycho, luftu nie ma chycić. A daj mi tam spokój, mnie się nie chce. Otwórz z to okno, pomóż z to. A daj mi spokój, ale wziął w końcu trepa i bach w szyba, nie? Szyba brzdękła, ta pada. No widzisz, zaro lepiej. Ja jak mnie się teraz fajnie dycho, ten świeży luft, nie? Rano się budzą, patrzą, a tu chyba w Wi-Fi wybito. Ty wiesz, to ze flikowi umarła baba, nie? No ale jak umierała, to go prosiła, pado, ze flicku jak ją umrza, pochowaj tym ją ponagu. No to ją chciał pochować, pado. Pado, wiesz, karyć, pado, słuchaj, ty ją ponagu pochować nie możesz, bo jak przyjdzie farosz na pogrzeb, co on opiał o ciebie pomyśli? Kup ze zito trzy kwiatki. To jeden tu, drugi tam, a ten trzeci tam. No to wiesz, kupił ze i trzy róże, do jedna tu, drugo tam, a ta trzecia tam. Pierony fajnie wyglądała, mnie się podobała. Zeflikowi się też podobała, ale farożowi się nie podobała. Po jakiemu? No słuchaj, przyszął, nie powiem, przyszął, pożykał, pośpiewał, a ja no słucham ty, a umi za ceną śpiewać. Nie miał ho babie na szaty. Ty, a wiesz, co mu ten ministrant zaśpiewał? Za to i kupił kwiaty. Jeronie, a wiesz, co mu zaś ten farosz zaśpiewał? Jak świat światem nie widział, jak nagi baby z kwiatem. Ty, a wiesz, co mu ministrant zaśpiewał? Nie wiem. Niezgodnie z... Nie wiem. Amen. To jest, co mi się teraz pomnie, jest z tych czasów, z tego Władysławowa, jak my byli. Bawimy się fajnie, a ten kolega, co tam do niego frelka podędzia, bo on do frelki, ona uciekł. I otys do niego przyłaza, pan, ty Ziguś, wonią, pan, kiedy się ostatni rozwózekle zmienił? Pan, ja wiem, chyba 3 miesiące temu. Pan, to rwi do pokoju se zmieni. No i poleciał, przyłazi, zmieniłeś? No zmieniłeś, widzisz, mam, nie? No ale kurczę, co do frelki podjęcie, tam mu zaś śmiatu. A to zmieniłeś te fuzekle, czy nie? No, zmieniłeś, że ci pokazywał, nie? Widzisz, no a kajmos te stary, no a tu w kabzicy. Ty, to ja też była roz na takim fajerze, wiesz? Koło mojego starego siedział taki Alois, wiesz? A mój stary mi padł, ty, mój stary mu padł. Ty Alois, jaki ty masz numer Szczewika? A on padł 38. Kurde bele, a śmierdzą mi jak 49. Ciotka, tak bym sobie było taka piosenka, Oset się nazywał. Ja bym jeszcze nawet nie słyszał. Oni powiedzieli, że to jest nowe. Ja bym to usłyszeli tak. To chłopcy, zagrajcie nam tam o tym Osecie. Bo nie wiem, co to jest. Jo, ty ze se nie słyszałeś. Posłuchamy se. Posłuchamy, lepiej nam to pójdzie. Byle drogi osy, to kolące ziele. Są tu z nami szwarni chłopcy, ale ich niewiele. Są tu z nami szwarni chłopcy, ale ich niewiele. Nie są tacy szwarni, jak się wydawają. Są niezguły i gramuły, krzywe nogi mają. Są niezguły i gramuły, krzywe nogi mają. Krzywe nogi mają, szeroko stąpają,
jeszcze się po szykownych działkach oglądają, a jeszcze się po szykownych działkach oglądają. Zawdy na muzyce to się przechwalają, a jak przyjdzie do roboty, to żadnej nie znają, a jak przyjdzie do roboty, to żadnej nie znają. To kolące ziele, są tu z nami szwarni chłopcy, ale ich niewiele. Są tu z nami szwarni chłopcy, ale ich niewiele. Ciotka, F jak pupci, jadymy dalej. Jadymy, Aloś, jadymy, no, nauczyciel w szkole dzieci się pytał, kochane dziadki, abyście mi tak powiedziały, co to jest rarytas według was. Paulek, słowo, bado, ban, dobrzy. Szekulada z łożejami, dobrzy. Bułka z masłem i taki ruby talarek szynki, to jest dobrzy. A Jorguś z tobą pada, do mnie rarytasem to jest ośminoska z takim biustym. Pada, wiesz co, od jutra przyjdziesz do szkoły z ojcem i będziesz siedział w pierwszej ławce. Rektor włazi, Jorguś siedzi w ostatniej ławce, ojca nie ma. Pada, kaj jest ojciec i czemu ty siedzisz w ostatniej ławce, się go pytał. Pada, proszę pana, bo mój tata powiedział tak. Jeżeli do pana ośminoska z takim biustym nie jest rarytasem, to pan jest pedał i mógł się trzymać od pana z daleka. Wlatuje bajtel do sklepu i kupuje towar, nie? A ta sprzedawacka się go pyta. Synecku, mama ci na pewno kazała kupić 20 deko kartofli i 2 kilo bombonów. Albo koledzy tak do Francka pada. Hopie, kaś ty miał ślipia. Łowiesz, jak ona jest żadna ta twoja baba. Nie? Pukel mu. Kulawo jest, nie? A tak po cichu mu to duplikują. Pada, obcy, możecie go dać głośno, ale jest głucho. Tak 10 babów poszło do nieba, nie? Stoją w rządku, a święty Peter padł tak. Te wtore zdradziły mężów, wystąp. No to 9 wystąpiło, a ta jedna stoi, nie? A święty Peter padł, a ta głucha niech też przyjdzie. No, ciotka, teraz by my sobie posyłali takie piosenki, niech piosenka płynie. Fajna piosenka. Tak jak tutaj ryby płyną, tak piosenka niech płynie. Niech będzie nam tutaj wszystkim wesoło, niech płynie piosenka nasza wokoło, niech będzie nam tutaj wszystkim wesoło. Trysko, humor, żart, piosenka płyną opowieści. Piwko szumi mocno w głowach i już się nie mieści. Niech płynie piosenka nasza wokoło, niech będzie nam.
nasza wokoło, niech będzie nam tutaj wszystkim wesoło. Tradycyjny dzień górnika wskrzesza przeszłość starą. Kto radośnie go nie spędzi, tym będzie fujarą. Niech płynie piosenka nasza wokoło, niech będzie nam tutaj wszystkim wesoło. Niech płynie piosenka nasza wokoło, niech będzie nam tutaj wszystkim wesoło. Strzelmy się kuflami w Rybniku i Bytomiu, my są górnikami. Niech płynie piosenka nasza wokoło, niech będzie nam tutaj wszystkim wesoło. Niech płynie piosenka nasza wokoło, niech będzie nam tutaj wszystkim wesoło. Szydras odważny, gajowy, do lasu ciemnego. Szydras odważny, gajowy, do lasu ciemnego. On wziął swą miło za rączka i poszli razem do lasa. On wziął swą miło za rączka i poszli razem w las. Przyleciała gajowemu sarenka przez droga. Przyleciała gajowemu sarenka przez droga. A on zmierzył i wycelął, w samo serce jej wystrzelił. Ta ciemna rocka winno jest, że on tak postąpił. Poszedł odważny gajowy zobaczyć, co ubił. Poszedł odważny gajowy zobaczyć, co ubił. Patrzy, a oczom nie wierzy, jego miłą we krwi leży. Ta ciemna nocka winno jest, że on tak postąpił. Nawiął odważny gajowy swą fuzję jeszcze raz. Nawiął odważny gajowy swą fuzję jeszcze raz. Potem zmierzył i wycelął, w samo serce sobie strzelął. Bo ciemna nocka winno jest, że on tak postąpił. Nie ma to, oj nie ma, jak to górnikowi. Zaboli se fajka, idzie ku szybowi. Ziubajana, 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 na. Ziubajana, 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 na, na. Ziubajana, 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 na, na. Ziubajana, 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 na. Idzie górnik drogą, klama mu się kiwie. Ludzie się pytają, cóż to za pod idzie. Ziubajana, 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 na, na, na. Ziubajana, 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 na, na. Ziubajana, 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 na, na, na. Ziubajana, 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 na, na. U górnika w sieni kilo i chełmisko, żeby każdy wiedział, że to górnik Mieszko. Ziubajana, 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 na, na, na. Ziubajana, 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 na, na. Ziubajana, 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 na, na, na. Ziubajana, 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 na, na. Ty ciotka, taki mój kolega, Franciszek Kichol, kupił se malucha, dopiero co prawo jazdy zrobił. I jedzie, nie? A tu go policjant, ten biały copoń, go halt, nie? A do panie wykroczenie, 3 punkty, czysta mandat. A do panie władzo, nowe auto, dopiero prawo jazdy, bo mi udaro tak czysta, nie szłoby to jakoś tak. A do, wie pan co, ja panu dam tu nie przepis na bimber, jeżeli to pan zaakceptuje, nie? To mandat mnie minie i punkty tyz. Dobra, niech ci będzie, chłopie. A do, to trzeba tak. Trzeba wypić 3 litry ciepłej wody, na to wsypać kilo cukru i pół kostki drożdży zezrzeć.
Potem trzeba łeb owiązać ręcznikiem, bo może jak się chepnie, to może deklem poruszać, nie? I trzeba pół godziny we fotelu siedzieć, nie? No tyś tak zrobił, łeb owiązał i siedzi. Jak oroz coś siekło, staro wlatuje do izby, padło. Co, dekel poszedł, padło. Nie, staro, dno mi wyrwało. Ty, Marika, ci kupiła się malucha, wiesz? I pierwszy raz wyjechała, nim wiesz, jedzie. Zatkiem się cofina wpakowała w takiego Mercedesa, nie? Przychodzi milicjan, padło. Poproszę prawo jazdy. A Marika, padło. Pan żartuje, a w tobie mi prawo jazdy do. Tak, Greta Grechlicka i z tą, z Fridą do spowiedzi szły. A wtedy to tak jest z miejscem, było ciężko, nie? Padło, to wiesz co, ty już tam idź do tego kościoła, tu obejrzaj no, u masaża, co tam jest, nie? Potem do ciebie tam dokupluję, nie? No i ta już dołazi, a ta widzi, ta mali rundy na obkoło kościoła, nie? Padło, a ty co to robisz? Padło, wiesz, ja dwa razy starego zdradziła i dał mi za pokuta 10 razy kościół oblecieć. Nie, nie, to ja sobie na dodym po koło. Ty to wiesz, Heinel się ożenił, pojechali se do gór na podróż poślubną, nie? No. Wynajmi se u takiego bace, fajna izba, rano słoneczko świeci, rozumiesz? Heinel wyłazi, przeciągo się w oknie, a baca mu padło. A dzień dobry, panocku, dzień dobry, baco, dzień dobry. A panocku, a co mu wysiedzi ta i siedzi ta w tej chałupie? Tak pięknie słoneczko świeci, a wejno siedzi ta i siedzi ta w chałupie. Heinel padło, baco, bo my se zażywamy u owoców miłości, bo my są dopiero co po ślubie. A baca padła, a zazywajta, jeno mi też skurecków bez okno nie wyzicejta, bo mi się już cztery kacuski udusie. To ściotka, jak my se teraz powiedzieli o górolach, to se teraz zaśpiewamy o górnikach. O, taką górnika. Fajną piosenka, górnicy, górnicy. Zaśpiewamy tak jest. Pracy górniczą lampkę ma, która świeci mu jak słońce o każdej porze dnia. Górnik morowy chłop wędruje przez cały rok, swą pracą szyci się, co każdy o tym dobrze wie. A gdy po pracy wraca on, rozśmiewa pieśnią cały dom, bo górnik zawsze dobry jest. Górnik morowy chłop wędruje przez cały rok, swą pracą szyci się, co każdy o tym dobrze wie. A gdy po pracy wraca on, rozśmiewa pieśnią cały dom, bo górnik zawsze dobry jest. Czarne skarby wydobywa tam gdzieś spod ziemnych skał, a przy pracy mu przygrywa kilopów dźwięczny ton. Górnik morowy chłop wędruje przez cały rok, swą pracą szczyci się, co każdy o tym dobrze wie. A gdy po pracy wraca on,
rozśmiewa pieśnią cały dom, bo górnik zawsze dobry jest. Górnik morowy chłop fedruje przez cały rok, swą pracą szczyci się, co każdy o tym dobrze wie. A gdy po pracy wraca on, rozśmiewa pieśnią cały dom, bo górnik zawsze dobry jest. Znów powraca tam gdzieś z podziemnych pól, a żoneczka razem z dziećmi śpiewają piosenkę tą. Górnik morowy chłop fedruje przez cały rok, swą pracą szczyci się, co każdy o tym dobrze wie. A gdy po pracy wraca on, rozśmiewa pieśnią cały dom, bo górnik zawsze dobry jest. Górnik morowy chłop fedruje przez cały rok, swą pracą szczyci się, co każdy o tym dobrze wie. A gdy po pracy wraca on, rozśmiewa pieśnią cały dom, bo górnik zawsze dobry jest. Przychodzi Francek z roboty, wiesz? A Marika mu padło, ty wyzła tym, że nam się rodzina powiększy. Coś ty. Ja, padło, jesteś blank pewno. Padło, no jasne, dzisiaj rano telegram przyszedł, mama przyjeżdża. Ja. Ty wiesz, Alois z Mariką mieliś na urodziny. Alois przychodzi z roboty, prędzej się zwolnił, nie? Patrzy, a Marika z sąsiadem w łóżku, wiesz, słyszy piernie, w toj dzwoni. Marika patrzy, weź dziurka, padło, ty właź do szranku, bo stary idzie z roboty. On włazi, padło, jak to, Mariko? Łaziem, a ty jesteś w łóżku? A wiesz, opecku, bo ja się dzisiaj tak źle czuję. Dzisiaj nie pójdę na urodziny. Coś ty ogłupiała, my już z nim padali, że przychodzimy. Nie głupie, wyłaź z łoża i oblekaj się, idziemy. Ale wiesz, ja nie mam się w co oblec. Padło, co? Nie ma co oblić. Leci znerwowany do szranku, otwiera ten peruński szrank, padło. Patrz, pierwsze szaty, drugie szaty, trzecie szaty. Cześć, Alois, czwarte szaty. I ty jeszcze nie ma co oblić. Francek przyłazi nieskoro, wylać było chyba z 12 na wieczór, a na bombiony, nie? A Marika i stoi z nudelkulą przy drzwiach. A do tej, łowcary się to do domu przyłazi.
Bo chyba przeca jeszcze nie ma tak nieskoro. No jak to nie ma nieskoro? No chyba nie ma nieskoro, jak ty się bierzesz do robienia nudli. A bo Marika umarła, nie? Francik ją pochował i teraz jest ten grob zasuty, nie? On tak stoi nad tym grobem i tak użolo się padło. O Mariko, co ja se teraz tak są pocna? Co ja są zrobię na tym świecie? Może by było lepiej, jakbyś ty tak wstała, nie? A tu rozkredza są tak, nie? I ten, a Francek ma, Marika, nasz spasie się nie znosz, albo co? No, albo poszedł ty z Francik do nieba, nie? Bo na dole robił, a wiadomo, że każdy górnik i tak do nieba pójdzie za swoją ciężką robotę, nie? I święty Peter upadł, Francik, pójdź pokazać ci, jak to na tej ziemi tam jest, nie? I tak po tym niebie idą, oraz błysk. Na ziemi się błysło coś. O, co to się tam stało? Padło, a tam taki hop zdradził baba. To się błysło. Idą, a tam dwa błyski. Padło, tam co? A tam widzisz, dwa błyski, to baba zdradziła hopa, nie? I nagle tak idą dalej, a tam błysk, błysk, błysko się na każdym kroku padło. A tam co to jest? Padło, a to nie, to jest Ciechocinek. Ty wiesz, to ksiądz umarł, nie? A taki szofer miał wypadek, no i... Tyś umarł, nie? I oba idą do nieba, nie? Stawają przed tą bramą od Piotra, nie? Piotr otwierał. Pado, ty idziesz do piekła, księdzowi pado, a ty do nieba. Po jakiemu to? A ksiądz pado, ale święty Piotrze, przyjmuję do piekła. Pado, bo jak tyś kozanie robił, to wszyscy ludzie spali. Pado, a jak on jechał, to wszyscy rzekali. Ty wiesz, hajni, trafia ci mnie Gizela, padło mi ty Berta, wiesz? Powiedział ci w to, żeś ty jest podobno do Grace Kelly. Padło mnie, no wcale się nie dziwię. Zaś ta bana jedzie i ryby nam straszy. Ale to, to nic. Nie, ale przychodzi taki, jak u niego to było, Zefel, ja... Zefel przychodzi do doktora i padł, panie doktor, pół roku my są po weselu i moja nic. Nic. Ona ponoć jest zdrowo, ponoć ze mną coś jest nie tak, nie? No to cóż, badamy. Pobadał. Panie, jest tu znot przyczyna. My jedne jądro wstawimy panu żelazne. I tam się takie bieguny wytworzą i to musi chycić. Za 3 miesiące do kontroli przychodzi i padł, panie doktor, dali nic. To ja już wiem, co my zrobimy. Żelazne pan ma, my jeszcze wstawimy drugie drewniane. Jak się tam takie pola magnetyczne wytworzą, to musi chycić. Zoperował wszystko, za 9 miesięcy przyłazi. I co, dalej nic. Panie doktor, dwojaczki, Pinokio i Rambo. Ty wiesz, łopchód w lazarycie na oddziale ginekologicznym, wiesz, na porodówce. Doktor przychodzi z wizytą, pyta się pierwszej baby. Pado, jak się pani czuje? Dziękuję, panie doktorze, dobrze. A kiedy pani ma termin porodu? 22 lipca. Dobrze, idzie do drugiej. Pado, pani jak się czuje? Dobrze, termin porodu 22 lipca. Idzie do trzeciej, pyta się pani jak się czuje? W porządku, termin 22 lipca. Doktor tak patrzy, idzie do czwarty, pado, a pani kiedy ma termin? A ona mu pado, 5 października, panie doktorze. A on pado, jak to? No bo ja nie była na tej wycieczce. Tak samo ty przyszedł do doktora, bo dzieci nie mógł mieć, nie? A ten doktor mu pado, tu macie taką krauska, do tej krauski nasienie, bo trzeba je zbadać, nie? I tam se idźcie za ten parawan, nie? No 15 minut minęło, wyłazi borok, mokry, ciece z niego. Pado, panie doktorze, próbuję prawą ręką, próbuję lewą ręką, próbuję bez szmata. Ty krauzę nie idzie odkręcić. A bo dwóch kolegów się trafiło, padowiec. Moja staro teraz jest na wczasach. Jak ja bym chciał wiedzieć, ty nie masz pojęcia, jak ja bym chciał wiedzieć, co ona tam robi. Padał, pójdź z dumie do dum, ja mam taki stolik, on ci wszystko powie. Ja. A głupoty godos. Nawet wela ze wczoraj wyzar ci powie. Naprawdę, naprawdę, pójdź do mnie. Przyszli, nie, za klupą w stolik. Stoliku welam starego żoły wyzar. 1,5 litra we dwóch. Padł, ty jest god. A teraz byśmy chcieli widzieć, co jego staro na wczasach robi. A stolik mig do góry nogami, a szufladka tama na dole. Yeah. Przyszedł hop taki biedocek z krową do weterynarza, nie? Padł, panie doktor, coś z tą moją krową jest, no choro, nie chcę zryć to. Padł,
gospodarzu, idź się ze zadku i dźwignijcie jej łogun, nie? No to dźwignął. Ten poszedł z przodku i łozdar i pysk. Pado, widzicie mnie? Nie widzę. To według mnie ta krowa będzie miała skręt kiszeń. To taki Alojzik przychodzi ze szkoły, wiesz? Przychodzi, a miał tak palec poowijany. Dziadek się go pytał, o Alojzicku, a coś się to w tym paluszek zrobił. A dziadku, wiecie, bo my na fizyce mieli takie doświadczenie i on tam do takiej wody wraził i mi cały tak stwardnął i mnie boli, nie? Pado, no to wnuczuśku, pado, umiałbyś mi ty troszeczkę ty wody przynieść w takiej flaszeczce, to staje z łodmie 20 zł. A dziadku nie ma sprawy. Na drugi dzień przynosi temu dziadkowi we flaszeczce tej wody. Rano stowo patrzy, a na stoliku nocnym 120 zł. On taki zaciekawiony, pado, dziadku, ale wyście mi obiecali 20. No wiesz, wnuczku, bo te 100 to może od babki. A bo przyszedł taki nabity do apteki, nie? Tak się huśto koło tej lady i pado. Seta, albo ta lada przewróca. Pado, panie, panie, tu jest apteka, nie knajpa. Seta, albo jada z tą ladą, nie? Tak wejrzała na niego, co znalała mu seta recynusu. I to wyzar, dziób, utar i poszł, nie? A stoi tam taki mały bajtel w kolejce, ona pado, synecku, idź no za tym panem, obejrzyj, co on będzie robił. No nie trwało ani 15 minut, bajtel curig na zot. Pado, pani, ten hop najprzód szoł, potem szoł trochę prędzej. Potem leciał, a potem ręką kiwnął i dalej szedł pomału. A bo bajtel przyniósł do domu świadectwo, nie? Faterino wejrzał na kolano i po życi mu tam szylał. Ten tato, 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 ty najduchuj, ja ci dom tato i dalej mu klej. A ten tato, tato, ja chciał powiedzieć, to jest twoje świadectwo, ja na górze znów. A bo ty spiszał ze świadectwem, nie? Tak w ręce se czymie i se tak podskakuje. I se tak podśpiewuje, pado, jest se ino dostana po życi i mam wakacje. A bo jak było, pamiętacie, jak było miejsce na kartki? Jak no. To było ciężko, o drugiej w nocy trzeba było wstawać, tak. Nie? 10 na zegarze, baba włazi do masaża. Są takie hołdy miejsca. Pado, pani, co to jest? I 3000 kilo, no. Pado, bo to jest psiorąbanka. 3000 kilo, pado, to schodźcie mi ze 4 kilo, nie? Tutaj tam ciepie na woga, tam taki jakiś deska wyłazi, co jakoś dżyzga tak srogo. Pado, pani, co to tu jest, nie? Pado, ja przecież pani go da, to jest psiorąbanka, razem z budą. Razem z budą. Ciotka, teraz mamy te czasy takie ciężkie, no tam w gazetach, w radiu, w telewizji, wszędzie, no mi nagadałem wiele to tych bezrobotnych, nie? To posłuchalibyśmy sobie taką piosenkę o bezrobotnym. Ja posłuchamy. Nie obejrzymy, co on to tam na postwi. Bezrobotni poszli roz na fecht i myśleli, nazbieramy każdy pełny miech. Nazbierali po trosze, było tego dwa grosze, cóż też mieli za to kupić, mój miły Boże. Nazbierali po trosze, było tego dwa grosze, cóż też mieli za to kupić, mój miły Boże. Co mieli robić? Poszli oba do piekarza, zaczęli prosić. Chleba, chleba, dejcie nam, zaśpiewamy za rozwą, zaśpiewamy o piekarzu, nie opuszczaj nos. Chleba, chleba, dejcie nam, zaśpiewamy za rozwą, zaśpiewamy o piekarzu, nie opuszczaj nos. Skąpiec pierościekły, za to przezywać. Wy diabelskie dziady chcecie u mnie fechtować. Przyjomą z was jak i zysk, to każdemu pięścią pysk. Teraz idźcie z Panem Bogiem, tamtędy jest zysk. Przyjomą z was jak i zysk, to każdemu pięścią pysk. Teraz idźcie z Panem Bogiem, tamtędy jest zysk. Thank you.
żyć. Nie życzyłby wam, kamracie, bezrobotnym być. Nazbierali po trosze, było tego dwa grosze. Cóż tyż mieli za to kupić, mój miły Boże? Nazbierali po trosze, było tego dwa grosze. Cóż tyż mieli za to kupić, mój miły Boże? Zawołała, czy chcesz, czy nie chcesz, wej se kowola. Szwarna ziołka go zbierała, matka na nią zawołała, czy chcesz, czy nie chcesz, wej se kowola. Nie chca, nie wyzna, nie chca kowola. Nie chca, nie wyzna, nie chca kowola. A bo kowolkuje młotym, a to zdecki psim co po tym. Nie chca, nie wyzna, nie chca kowola. A bo kowolkuje młotym, a to zdecki psim co po tym. Nie chca, nie wyzna, nie chca kowola. W naszym ogrodzie drobny deszcz padą. W naszym ogrodzie drobny deszcz padą. Szwarna ziołka go zbierała, matka na nią zawołała, czy chcesz, czy nie chcesz, wej se masaża. Szwarna ziołka go zbierała, matka na nią zawołała, czy chcesz, czy nie chcesz, wej se masaża. Nie chca, nie wyzna, nie chca masaża. Nie chca, nie wyzna, nie chca masaża. Jak ty masaż przyjaciela, dyckim mięsem mnie oddziela. Nie chca, nie wyzna, nie chca masaża. Jak ty masaż przyjaciela, dyckim mięsem mnie oddziela. Nie chca, nie wyzna, nie chca masaża.